Ma dɔŋ. Mi dan ca lar ŋä. Ala man ma dɔŋ cɔalɛ nya dɔɔp nya kɔaŋ nä. Jɛn ala man ma dɔŋ a wä la wee ko̱r kɛl kɛ wuni. Wala bɛ tuŋ bɛ kɛ kap. Jɛn ka kuɛn a wut. Kuɛt na wut. Jɛn gaat kɛ cul kɛ kɛ jɛ. So cal mɛ ya lar ŋä. Gua dɔŋ bä mi cɔal a gar wee nya wa wä wut mi bär. Na wala. Dɔŋ ŋän ka la wä cɛ rɛ tha̱a̱ŋ a yɛ rɛ kɛ. La bi wä ko̱r bi wä la commander. Cɛ bi la wä ma dɔŋ kɛ duɔ ma dɔŋ. So tɛ nɛy tɛ go̱r kɔ baŋ kä ka̱m duɔl ɛn tɛ ruac kɛ ŋän ɔ. So mi yɛ ku car kɛ tëkdɛ ŋän ta̱a̱ kɛ gaat ta̱a̱ kɛ dhɔl tɛ thi̱n. Cɛ ku car ŋän rɛy tëkädä gaat kä ma wi̱i̱ wä tëk ni walɛ. Gua̱ndiɛn bikɛ ni car gua̱ndiɛn ram mi tëëdi. Ɛn te tɛm bä lat tɛ gaat nuɔrä da̱a̱r rɔ te te thi̱n. Tɛ bä kɛ lat gaat nuɔrä da̱a̱n diɔ̱k kuan wee. Tɛ gaat nuɔrä mi ci rɔɔdɛ jiɛn täätɛ. Ɛn ɣä ciɛ mani ko ɣä bɛ Salva Kiir tɛkɛ kumä. Ɛ bɛ ja̱ŋ ta̱th buɔ̱m. Cɛ rɔ ji̱ ca ja̱ŋ ya ta̱th buɔ̱m kɛ 2013. Ni mëë ca ci kumɛ yɛ ku cop ca kam jɔk kɛn ja̱ŋ ca ku kam buɔ̱m. Ɛŋu mɛ yɛ lär nuɔ̱ɔ̱ri ni jɔalɛ mëë kumɛ com cɛ rɔ rial kä cɛ dee cɛ ŋiɛc. Cɛ gaat ja̱a̱ni cɛ naŋ kä China cɛ moc scholarship. Mi wee kä petroleum biɛ jɛ ca thiɛŋ gua̱th ci kɔn ti dee la gua̱th nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kä thop. Mi wee kä ambassador ni ŋuanä kɛ thi̱n. Ca yio̱w tɛ wa ya Thursday lat ruec ca kɛ rial kä. Buɔ̱m ca ka̱m jɛ. Ɛn buɔ̱m bä mëë ya ka̱m jɛ. Tɛm wa di buɔ̱m mi yɛ ka̱m buɔc. Ɛn buɔc da̱a̱ in ci ka̱m buɔ̱m bɛ go̱o̱r ɣöö nɛ ɛn duɔ̱p diaal bɛ kɛ diɛl, bɛ kɛ diɛl. La pär yɛn rɛ jɛn rɛ mɛ jiɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ɣöö rial kä. So buɔ̱m mëë ya ka̱m kɛ ɛŋu mɛ ca la̱t. Ca rial rɔ diɛn kä ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ya kɔk la wa kä thiee ŋu mi ŋɔ̱ŋ ɛ mi ŋɔ̱ŋ kɔ ɛ nuɔɔr. Ɛ ba kä jɔt wäl ɛ thi̱n ba jɛ ka̱m yɛ. US cɛ close to a billion dollar kɛ 500,000. Cɛ kɛ kɔn thiec ɛ ba Salva ba ŋee ba kam special force. Cuɔ jiɛ express ɛn jɛn contract cuɔ naŋ ɛ Uganda. Ɛ ba dee mɛ special ba ŋee mɛ bi kuɔr gaŋ. Ɛn jɛn jɛ nɛn ni dan. Ɛn ni dan kun a te ɣöö nɛnɛ ɛ ba kumɛ ba tɛɛr bi na bi te kɛɛl bi na cieŋ naŋ gɔaa wee bɛ gɔaa tɛɛr wen. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ dee a rɔ rialikä te cuɔr diɛn Dinka Council of Elders te tekɛ plan. Ko nɛnɛ nuɔrä dee bath. Nuɔrä bɛ cieŋ na kɛm. Nuɔr ba lɛl bɛ cɛ rɛ Turkana. Nuɔr bɛ cuuc tekɛ bikɛ nɛ ya̱a̱. Cikɛ wee banɛ cam jiɛckiɛn banɛ kɔk. Ɛ yɔɔ banɛ kɛ yuth ba nuɔr yɛn da̱a̱ piny nä walɛ cam jiɛc kɛ boykiɛn. Kɛ nɛy di kɔn luɔth kɛ buɔth ba kɔk nä walɛ nä canɛ nuɔr yanɛ ku da̱a̱. Banɛ ɛn cam jiɛckiɛn banɛ kɛ nyɔk ŋutni. Ɛn boykiɛn diaal banɛ kɛ nyɔk ŋutni. Ɛn dɔ̱ dualkiɛn banɛ yɔk ŋutni banɛ wä kuɔm kɛ run te kut da̱a̱ rɛw. Ɛn kuäär mɔ te kursi mɔ. Ɛn jɛn te jɛ. Ŋän ɛ ta̱a̱ raarɛ. Ŋän cɛ biɛt jɔalä walɛ la guɛyni ɛ kumɛ. Kuɛlɛ gui ŋän. Ŋän ram mi yɛ ko̱r tɛɛr. Ram mi yɛ luɔɔ bi Junub bɛ bɛ raar. Pen kɛ ŋä ɣöö dee wä kiɛ rola. Nä concert bä concert lɛl bi fan kä ben bä kɛ ki̱i̱rä kä. Pen kɛ ŋä ɣöö bä mɛ gɔaa bä lat. Ba ŋä piɛm ba ŋä duɔ̱ɔ̱c ba ŋä lät räm a jiɛ. Nɔmɔ kuɛlɛ car ŋän dee kulɛ te nɛn kuäär mi yɛn a dee support ŋän cä biɛt kɛ zaman ma bäär. So kuɛlɛ car. Tanɛ gaat nuɔrä da̱a̱n diɔ̱k. Tɛ gaat nuɔrä ɛn te mi rɔ jiɛ. Ko bɛ gaat bɛ rul nuɔrä bɛ da̱a̱ cɛ rɔ jiɛ. Cɛ rɔ ja̱ cɛ la cɛ rɔ jiök nɛ la te cäŋ bi la wä kak. Yɔ mi yɛ ku käp ɛn ley bɛ bi nöŋ gua̱ndit ba bɛ cam ba moc cɔw te bɛ cam. Ɛn jɛn ta̱a̱ den ba moc cɔw te bɛ kulɛ ŋɛm. Ɛn ɛmɛ jɛn ta̱a̱ te nɛ kɔn te de. Ɛn car yɛn gaari kum de te kum. Car yɛn nɛ gɔaa. Ram mɔ gaŋ yɛn ɛ thi̱n. Ɛŋu mi cɛ lɛ rɛ kɔn. Ram mi pen jɛ ɣöö nɛnɛ bi cap kɔn bikɛ cieŋ a ca̱a̱k diɛn. Ram mi bo̱o̱n a kɛ chemical weapon. Ca rɛɛ nɔ ram mi tɛɛdi nɔ kuɔr mi tɛɛdi. Ca kam jɛ buɔ̱m ni mɛ cɛ wä kurthi kä ŋu mɛ cɛ lär na. Ɛŋu mi cɛ lär kɔn? Ɛn täämɛ wi̱i̱ kä Jubɛ biɛ jiäk. Ɛŋa mɔ millionaire rɛy nuɔɔrä mɔ dee ŋa̱c mɔ millionaire kä Jubɛ? Mɔ wi̱i̱ kɛ ŋuan dɔ̱ŋ bi lar ɛ. Bɛ la wun cualä Tut Kɛw kɛnɛ wur mɔ cualä Charles mɔ businessman. Kä ŋa̱n millionaire ja̱a̱ni ti ya yio̱w kulɛ kual kä kumɛ. Dee kɛ di dee ku da̱rä cu. Tekɛ millionaire tanɛ kɛ billionaire. Ɛŋa mɔ billionaire kä Junub? Mɔ nuɔr mɔ ŋa̱c yɛn. Lakin tɔ billionaire ja̱a̱ni. Ok, tɔ billionaire kɛ nyam nyamni. Lakin nyam nyamni ca wä dhiɛn yuc. Tekɛ billionaire mɔ nuɔr. Ɛn tekɛ kä kumɛ mɔ tiathin. Ŋän ciëndɛ ya mac kä Jubɛ. Nɛ tɛ ciëndɛ mɔ ya mac ɛ captain. Te ku wi̱i̱ luk bi wi̱i̱ luk kä ŋa? Ɛn gaat di ja̱ŋ kuɔr wee ja̱ŋ kuɔr bol i̱ di̱i̱t ja̱ŋ ay duɔɔr mi di̱i̱t mi gɔaa mi tɛm mi gɔaa mi cɛm kɛ ay gɔaa mi tɛm mi lim lim. Tɛn ni kɛn tɛn. Diet kɔn tɛtɛ yarɔ jiɛ wä kä Jubɛ a cɔal kɔr diɛn kɛ wäth a wäth mi te di mi ci nɛ kɛ gaŋ. Kɔt la juɔl kiɛn. Ɛ tɛkɛ kuɔr mi gaŋ kɛ thin nɔ. Tɛ gan nuɔrä mi rɔ jiɛ. Ɛn tädi ɣöö bɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ dä. Ɛ bi na kulɛ la kuany. Kuany. Kuany ja̱a̱ni. Liɛŋ inɔ. Jɛn wun ya kulɛ moc mi̱eth kɛ jɛ kuay lɛ cuay. Wɛ dhɔriɛn wɛ dä. Tha̱a̱ŋkiɛn mi ya tuay kɛ hotel jiäkiɛn kulɛ tit inɛnɛ. Ɛn te dɔl kɛ ni tok. Gar ma cär ɛ ci duɔ̱p gaŋ ɛn te tɛk kä thi̱ji̱n. Ciɛ gar ma cär ni guɔ̱rkɛ. Guɔ̱rkɛ ni ta̱a̱ riɛk. Guɔ̱rkɛ ni ɣöö nɛnɛ. Bɛ tɛk gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ciɛ bi car kɛ wi̱cɛ. Ɔ bɛ kɔm car. Guɛy ni ŋä simple person ŋän gat nuɔ̱ɔ̱rä mi panan. Ca ŋä mil invite kä State House a kuäär. A jal yin ɛ appreciate kɛ mi lär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nyin kä ca la nyuɔn kɛ ɣöö ŋän gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ma ŋän gat jäŋ ɛn te ŋuamɛ copɛ tɛmɛ dee parɛ. Nɛn gat in cualä di. Mëë lɛl basketball. Ca mo invite, mo jɛ respect. Fanan te tuɔp tuɔp rɛ te wun thimɛ a kɔn lat. Thilɛ fanan mɛ i̱ daw mi yɔt. Kä thilɛ fanan mɛ i̱ campaign mi lɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ bi dol ni bɛ kɛ no̱o̱ŋ. Ɛ Junub da jɛnɛn. Ci nɛ lät nän thi̱n. Mɛ na George Bush nɛ nɛn kɛ te thi̱n, te thi̱n na wal. Kuarɛ wal ɛ te thi̱n. Mɛ la yieth na kɔn te la wä nɛ ruac. Ca ŋä mil mo invite ɛ ba ŋä recognize. Ka ŋä mil mo invite kodi a ŋän gat nuɔrä. So ca riɛn ɔ. Tɛ gat nuɔrä ci rɔ jiɛn dädi. Ɛ tɛkɛ kumɛ ma ta̱a̱th kɛ buɔ̱m. Kumɛ ya nɛɛkiɛn. Ba kam ma tɔt bɛ cam bɛ dun ɛ ŋa̱ŋ dhɔriɛn bɛ wä da̱k. Tɛkɛ gat nuɔrä ma thop tëkdɛ. Ko bi nɛɛkiɛn bikɛ la kuany. Carɛ gat nuɔrä ma thop tëkdɛ. Tëkdɛ bɛ thop. Ko bi nɛɛkiɛn bikɛ wä la kuany. Tɛkɛ gat nuɔrä in thop tëkdɛ. Ko bi nuɔrä cikɛ bi la kuany. Ko ba kä guic bikɛ tekɛ right, bikɛ la human, bikɛ la nɛy te na. Tɛk gat nuɔrä mi te in däärä. Mi guic nɛ na ɛ ŋän civilized. Ŋän civilized, ŋän ciɛ ŋän right tribalism ti tini ŋän democratic. Guic nɛ na. Tɛkɛ degree yɛ gɔ̱a̱r. Kay ɛ kay. Min luɔc Jubɛ kɛ degree du mi tɛm bɛ lär ji̱. Degree du tɛm bɛ lär ji̱. Ɛn kɛn ti go̱o̱rä bia car nɔm bum. Tɛmɛ ya kɔn lat a wur mi di̱i̱t cɛ ŋä jɔ ga̱a̱c tut. Ni mɛ kɛ yiëëdä ni jiɛɛn. Cɛ wuni ja̱ŋ mɔ ya yië ya nɔŋ ya kam kuɔrɔ. Cäŋ kɛl mɔ wɛ wä buɔ̱m. Ɛn kurthi mɔ bɛ yani bɛ par wee. Bɛ cäŋ naŋ jiɛk cäŋ kɛl bia la kuany kɛ. Bɛ yɛ ya. Ɛn te cɛ wä ni ɛn duundɛ ŋäni ɛ la thuɔ̱ɔ̱n tätdɛ. So ɛn te ɛn bä ruac kɛ yɛ. Ɛn gua̱a̱ tiɛt thi̱n. Ma ji̱n gat dilä ma guiy yɛ ɛn kumɛ mɛ gɔaa. Ruacɛ kɛ jɛ. Ruacɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛ ci na yak. Ruacɛ kɛ jɛ, ɛ jɛ lony gat mɔ cär kɛ ɣöö bi ɣä wä tɛm mal. Ma yɛn thuɔ̱ɔ̱. Ɛn täädi. Ɛn i̱ diaal jiɛn täädi. Kä kap kɛ wi̱c nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ bo̱r cär. Bo̱r cär ma yɛ riet ɔ. Thilɛ gua̱a̱m mi na lac thi̱n kä Jubɛ. Kɛ dual. Kɛ bo̱r cär nɔ. Ŋuan ni bo̱r cär ti nhak kɛ ɣöö nɛnɛ. Cam jiɛckiɛn kui̱kɛ. Kɛ ji̱ bo̱r cär ca kui̱kɛ lɔ̱ŋ ɣöö ba kä kɔ. Kɛ mi ba cam kɛn. Tha̱a̱ŋ wä la bitkɛ. Lakin mɛ yuc ri̱tkɛ la bikɛ riet nambɛ. Ɛn te gaat gɛkä. Gaat gɛkä ɛn kɛn ca kuäär ya bi yiëë kɛn. Kä ca bi lat ni gaat gɛkä diaal. Ɛn gaat gɛkä ɛn te ti mi̱th kɛ tɔ̱tɔt. Ɛn ti mi̱th kɛ cam jiëë. Ni raan guiy raan ni ji̱ jɛ. Ruaadɛ gaat gɛkä tɔ. Ɛn kɛn ti mi̱th. Ɛn ti mi̱th kɛ boy. Gaat gɛkä ti tɔ boy. Ɛn kɛn te kui̱. Ɛn ti mi̱th rɛy gaat gɛkä, te gaat gɛkä ti boy. Te gaat gɛkä ti cam jiëë. Kɛnɛ te gaat gɛkä ta̱ thi̱n te a rɔ jiɛ. Ɛ pɛl. Cɔal kɛ rɔ diɛn siasin. Ɛn kɛn ti mi̱th. Wänɛ yɛ ruac kɛ duɔ̱p nuɔ̱ɔ̱rä da̱ŋ ŋuan. Kɛ gua̱th nuɔ̱ɔ̱rä da̱ŋ ŋuan. Tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r mi mɔ cam jɛ. Tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r mi naan tetdɛ cɛ rɔɔdɛ lɛt cɛ na moc. Mɔ cakɛ jɛn a liɛm bi na rɔ kap mual. Ko mɛ tɛɛr ram mɔ cuc derɛ duɔr derɛ thop. Tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r in luth buɔth. Tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r in gua̱l luɔm. Tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r in dual. Kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r in naan mi kun a discourage mi tɛm mi gɔaa mi latkɛ. Bɛ kɛ wä nyɔn. Tekɛ thi̱n a nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱ni. Nta bä i̱ thiec a ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱diɛn. Bä ku pek kä nuɔ̱ɔ̱ri dan jɔk kɛ tini. A ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri nan thop tëkdɛ. Mi bi tëkdɛ bɛ thop. Ko bi na wä cu cäŋ kɛn. Bi gaat man, gaat nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ la kuany for the next 200 years. Kɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri nan dee tëkdɛ thop. Ko bi nuɔ̱ɔ̱ri bɛ gɔaa, kä bi wec bɛ gɔaa. Kɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱ri nan min te duɔ̱ɔ̱r. Kä cɛ go̱o̱r bɛ thop kä guiy ɔ bi na cuy. A ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱diɛn ta̱t. Jɛn dee thiec. Ko ŋän ta̱t ci ruac ni ŋän kɛ nɛy diaal. Ŋän ruac ni kɛ cɛ. Ruac ni ŋän kɛ yɛn nɛy tin liŋ kɛ thoŋ nuɔɔrä. Ji̱n mi ti kä kumɛ. Biɛ ŋa̱c a ji̱n gat nuɔɔrä mi thop tëkdɛ. Kon do̱r mi cualä nuɔɔrä bä bath. Bä bath. Bä la kuany. Mi ti kä kumɛ. Kä mi kac kac ji̱n guäthi kä bumi ruany kɛ kuɔru. Ma jɛ mɔ jɛ käp a cuɔ̱ŋ. Jɛn bä ikulɛ ŋäth ji̱n gat di̱t la pa̱ny. Ko dirɛ te kui̱ mi di. Kä bok na kɛ chemical weapon. Kä li̱w na kɛ buɔth. Kä tanɛ kɛ diet kɔn te te kä thi̱ji̱n. Mi ji̱n gat di̱t la pa̱ny. Mi ciɛ ji̱n cam jec. Kä ciɛ ji̱n buɔc. Ko buɔc ni la wä rɔɔdɔ yɔr kui̱ ram bum. Bä rɔ kulɛ wä nyuth bä rɔ gɔ̱ kɛ buɔ̱m ram. Ba rɔ moc kɛ däbab ni ba yɛ moc kuɔn bia nyuɛ̈ bia ciɛ mɔrudä. Bia ciɛ mɔru kulɛ wä nööŋ ko bikɛ bä la kuany. Ka̱ny mi nɛn do̱r wä yɛn do̱r wä tëëdi. Carɛ dɔ ram mi thop, ram kɛ ram mi thop tëkdɛ. Ko bi ciɛ mani la kuany. Ba wä mɛt kɛ ma tɔt mi bɛ cam. Ma tɔt mi bɛ cam. Ɛ bɛ gaat kɛ guiy kɛ jɛ. Ɛ kalas cɛ kula siasi yiw jɛ cɛ pɛl. Ca na leny kɛ pɛl. Kɛ ram inan in te dɔ rɛy ruɔɔp. Min jɛ ni ŋän tëkdɛ bä thop. Kɛ bi gat nuɔrä bɛ tëk. Ji̱n ŋa̱diɛn ɔnɔ mɔ. Tha̱a̱ŋkun lo̱o̱ mɛ latdä mɔ ko latdä ni thuɔ̱k. Lo̱k yɛn ɛ tha̱a̱ŋkun moc yɛn ŋäc raap. Ɛn tääri ɛn ruac mɛ lat tɛ tha̱a̱ŋkun ɛ ja̱a̱ŋ ɛ message ɛ ji̱n ɛ nɛnɛ ɛ moc ɛ delete ɛ message mɔ latdä mɔ. Cä diɛɛr. Ko din tääri mä tɛ ja̱ŋ mä kuɛth ŋä ko nɛn yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Lakin ja̱ŋ mä gua̱n thuɔ̱ɔ̱ni bɛ guic nɛ mɛ latdä ni thuɔ̱k. Tɛ tha̱a̱ŋ na kui̱c kɛnɛ dual na baŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱r thilɛ ɣöö nɛnɛ bɛ te lɔcdɛ bɛ ram mi dɔ̱ŋ bɛ ya̱a̱. Thilɛ jɛ. Thilɛ kä kɔn. Kä history dan. Cäŋ wi̱i̱ go̱o̱r ɛn bɔw diaal biɛ jiɛ kä culture nuɔ̱ɔ̱rä ca jiɛ nuɔ̱ɔ̱r ca na yak. Ram mi ben rɛydiɛn ba ŋi̱i̱c kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä ba moc ciek kä mi go̱o̱rä kuäär ba ka̱m jɛ. Ɛn jɛn kuäärä ya ka̱m John Garang. Ci na yiëë nuɔ̱ɔ̱r ya rɔ nɔ̱ɔ̱r rɔ̱diɛn ca ga̱a̱c tut närɛ kɛn. Kɛ ɣöö kuäärä ba ka̱m Garang. Ci Garang ɣɔn ci la kuäär nuɔ̱ɔ̱r ti nak kɛ rɔ̱diɛn a kuäärä ba ka̱m Salva. Ɛn ɛ tin in te nak kɛ na kɛn ni ciaŋ. Nak kɛ na kɛn. Lakin min gɔaa jɛn min bä lar yɛ. Yɛn ɛ ri kɔn thop ɛ tewdun kɔ bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ cuuc. Bia nyɔɔ ca̱a̱r ca̱a̱r ɛ one more time. Kɔ kuth nɛn ti naath kɔn te thil ram mi cuŋ kɛ nɛy ti naath. Ci ku cuɔ̱ŋ nä rutdiɛn. Ci ku cuɔ̱ŋ nä rutdiɛn. Kɛn cuɔ̱ŋ in cuŋ kɛ bikɛ buɔ̱m. Ɛn Jubɛ mɔ bɛ da̱k thim biɛ gaŋ. Gua̱th ti ŋuan bikɛ pɛɛl. Lakin tɛ gaat gɛ kä ti ŋuan ti lo̱k kɛnɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ cuɔ̱ŋ rutdiɛn. Dhamandiɛn bɛ ben. Ti kɔn ti nhɔakɛ nɛy ti naath thikɛ buɔ̱m kɛnɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ya rɔ tɔ̱. Kɛnɛ dɔɔr ŋuni mi. Cɛ gäyni wi̱c jiɛn. Lakin dhaman ma ben ruɔ̱n mɔ ben mɔ bä la ruɔ̱n mɔ göl. Nɛy di kɔn nhak kä jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛy ti naath bikɛ tek kɛ gan kɔn bikɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Bi ɣɔw tekɛ negotiation mi gɔaa, bi ɣɔw tekɛ justice, bi ɣɔw tekɛ equality, bi ɣɔw tekɛ freedom for all. Ɛn kuɔrɛ cua lä Salva Kiir ɔ ba yuɔth ni piny bɛ ŋa̱c na diaal kɛ the same. Kɛnɛ thi̱n bɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Bɛ tuɔɔk, bɛ tuɔɔk. Cieŋ thil ɣöö nɛnɛ nɛ kɔn tɛ wal mɛ ku yiëënɛ kɛnɛ liŋli̱th mi bo̱o̱kɛ kɛ tɛyaar a yokɛ tekɛ stalemate. Kä history ca gɔ̱r kä history. There is no nation wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi yiëëth kɛ British a cukɛ tekɛ stalemate. Gɔ̱r kɔn, we were everywhere. Kä anthropology nuɔ̱ɔ̱ri kua kä study. Mi wi̱i̱ wä kä museum kä Ethiopia. Tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱ri te te kä museum kä Ethiopia te i̱ yiëë buny mɛ juɔc kɛ Italian cuɔ mut cuɔ kap nuɔ̱ɔ̱r. Wä kɛ wä luäk. Wi̱i̱ buny cuɔ Italy cuɔ juɔc ɛ kɛn. Lakin derɛ cuat mɛ cuaŋ kɛ na kɛ yowä. Cam jiɛc kɔn ti cuaŋ kɛ yio̱w dhämändiɛn bä wä thi̱n. Kuoth bɛ kɛ tɛŋ ni ŋɔaa bikɛ duɔth ni nɛy ti ŋɔw ti te thi̱n ti ba wei ba kɛ lät akä. Ŋän kui̱dä yɛ nyuuth. Kui̱dä di cuɔ̱ŋä kɛ nɛy ti naath. Cuɔ ci cuc kɛ kä kɛm kä UNMISS. Tha̱a̱ŋ ŋuɛth ba kɛ lɛ wä moc attack nɛ wä ba pi̱i̱kiɛn lɛ luɛŋ ba kɛ lɛ no̱ŋ juath. Cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ nɛy tɔ. Cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ti cap ti kɔn ti far kɛ bo̱w kɛ chemical. Cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy dɔn cua rut yɛn ɛ kumä nɛy ti gueth gueth ŋu cikɛ wä yieth kä kɛ IO ni gua̱a̱n te IO thi̱n. Cikɛ wä yieth kɛ IO wiaa guɔ̱r IO ŋu wa guɔ̱r cap. Ɛŋu nɛy ti yieth nɛy ba nɛy pärä päthni ba nɛy pärä pimni gua̱th te nɛy thi̱n kä thi̱n nɛy mäc ŋu dual kɛ nɛy kä thi̱n nɛy mäc. Thiec rɔɔdu gat nuɔ̱ɔ̱rä gat nath. Gua̱a̱ ti thi̱n ɔ gua̱a̱ ya i̱ pɛl thi̱n ɛ commander wu. Bɛ i̱ jɛ kä $10. Bɛ i̱ mɛt kɛ ka̱a̱cni. Ɛ wä nä dämuɔɔr. Ko bia gaat muɔr i̱ no̱o̱ŋ di bi la kuany carɛ. Ma ji̱n dey mi tim dɔ̱r paanɔ ma ji̱n commander liŋɛ nɛmɛ. Ɛn kuɔr mɔ cuŋ i̱ kɛl kɛ jɛ. Cɛ muɔc ji̱ bomɛ mɛɛdɛ nä ji̱. Thil mɛ gɔam bɛ kam ji̱. Nɛy di kɔn in tääti ti kɔak kɛ riɛm ti mi̱th kɛ riɛm nuɔɔrä. Ram mi lɔcɛ mi cɛ bum nä wänä. Mi cɛ lɛ gɛ ma̱a̱th cɛ bil nɛnɛ. Cɛ thokdɛ cɛ ma̱a̱th. Ca lärä mi cualɛ cä yɛ. Ca nyɔk moc kɛ Kisra. Wal wal yɛ cam. Ca kap kar biɛ. Tɛkɛ a jɛ barɛ ca tuay kɛ hotel. Ca nyɔk no̱o̱ŋ nyam mi lual ya moc yio̱w yɛ lum. Cɛ jo̱o̱ in tääk. A ram mɔ cɛ wath. Ɣöö nɛnɛ bɛ luny jɔw. A bɛ jɔk mi nyɔk guey bumɛ. Ɛn te la mɛt kä kɛ ba commander rɔ mɛr ba moc ba naŋ Jubɛ. Ba naŋ mɛ wä yiëth kɛ nɛɛkɛ i̱ yɔ ya wä jiɛc ci buɔ̱m de cär mɛ cɛ na moc buɔ̱m kä ca nyɔk guey popularity yɛ kuɛ ba no̱o̱ŋ Jubɛ ba tuay kä hotel after 1 year, 2 years bɛ jal kɛ cokɛ liɛm kɛ nɛ nɛy kɛn. Tɛ commander tɛ ji̱ kumɛ tɛ yuar kɛ nɛy telephone gaat kɛ ya kɛ tu del gɔr. Ɛ thimɛ camä. Ŋän ta̱a̱ kɛ juey. Te nɛ mɛnɛ. Kä kɛnɛ nɛnɛ. Ko ya kä use tamam. Mɛ ci spirit diɛn thuɔ ya kä yä. Kua nɛy lɛ bi lim kua nɛy ti kɔn te raar ti kua lɛ ya̱a̱ ti kua lɛ no̱o̱ŋ dee bi la kuany kum. Kuɛ lɛ car nɔ mi te din. Kɛnɛ thi̱n. Ɛn kumɛ mɔ gɔaa mɔ ma yɛn muɔ̱ɔ̱n yɛn ɛ yio̱w kɔn nɛy ti raar ba yɛ kulɛ ŋa̱c cumɛ. Lakin thi̱n ɛn cɔw ti kɔn ŋɛm yɛn kɛ ca yɛ ro̱ŋ kɛ. So ŋä ruac ji̱ ma ji̱n gan nuɔɔrä mi lɔ ju jath. Mi yiɛ par wee biɛ ŋa̱c nɛ. Ma cuŋ kɛɛl kɛ Kiir ma näk naan tädi. Ŋäc yɛ cuŋ kɛɛl kɛ ɣöö di nɛ kun bikɛ la kuany for the next 200 years. Cia inɛn for the few years tɛ ya kam kɛ ŋu mɛ ya lät ni na kɛ. Kä mi cuŋi kɛ gat nuɔrä mi thok tekdɛ. Tekdɛ. Kɛ ɣöö bi na gɔw. Gɔaa. Next message. Nɛmɛ go̱o̱rä bia share bia jɛ kä gaat diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Te dumɛ tɛkɛ rial. Ŋa̱c jɛ cuc nɛ kɔn ɛn thädi. Na ya rɔ organize into group. Mä tɛ group mä tɛ ka idea wä ba na lärä kä. Cu ja biɛ wä bi wän thɔŋ biɛ wä ciɛl. Mä tik mä cikɛ ŋäth alɔŋ käm ni kɛ ma tɔɔt te ji̱. Mä thiec kɛ ni $100 kɛ pay käm ni kɛ $5 bɛ kɛ moc moral ma ba wä lɛl wa lɛl kɛn. Kä mä ya kualɛ yow tɔni kä gaat nuɔrä kɛ mi̱th. Cɛ bɛ nyuman gɔ̱a̱r kɛ ciɛ mar bɛ kuɛ yɔ bikɛ bɛ thiec kɛ accountability. Dhɔran thilɛ rial mi wä thi̱n. Rial in tɔɔt in wä thi̱n cam kɛ nɛy di kɔn ti ca nuɔ̱ɔ̱ri kɔ. Cam kɛn ba gaat kɛn naŋ kɛ expensive school. Kɛ wecdan bɛ gɔaa in te. Tɛn nɛy te juath. Tɛn nɛy te project ni. Go̱o̱r rɔɔdu gua̱a̱ bi wä thi̱n. Gua̱a̱ mi ti kɛ rial mi tɔɔdɔ dänikɛ kɛn rɛy group ni tɔni. Ma go̱o̱r kɔ bi na yuɔr. Thil ram mi bi kɔn käth. Yecu ya palɛ na diaal ina cuc kɛ palɛ thilɛ ma luɔ̱ŋɛ. Yecu cuŋɛ kɛ nɛy rɛ buɔ̱m buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi nɛnɛ mi duŋ mi cuŋɛ kɛ kuany cɔrɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɔn nä wänä kɔn kɔn te ya kɛn tɛ. Ta̱a̱ ni rɔ̱dan buɔ̱m, cuɔm ni rɔ̱dan kɛɛl, jäl ni kɛɛl. Däädan piny ɛmɛ a jɛ mat kɔn. Pal ni cam jiɛ kɔn. Ɛ yɔm mi wa guic cär mi bum na bikɛ ben. Lakin ji̱ ram mɔ te däär ɔ guic ni na ni ran democratic ni lo nɔ moc ni ram in an yan a support. Ma ji̱n gat dilä. Ji̱n kuɔr muɔ̱ɔ̱n. Kä nhɔk wi̱cɛ. Ɣöö nɛy ti naath bikɛ te ta̱a̱ riɛk. Nɛmɛ message du. Mi ti del gɔ̱rä. Go̱o̱r rɔɔdu kɛɛl. One kɛɛl bi volunteer kɛ ɣöö mi bi na lärä kɛ naŋ gɔaa. Number two, bi commit kɛ ideas. Te dee na te. Third, mi tɛm mi cami kɛ ji̱n gat del gɔ̱rä. Nith bä du tɛmɛ. Thom ni jɛ jɛ. Go̱o̱r gua̱a̱, thom ni student committee. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ student ni te kua drop out in high school kɛ thiɔw yow. Ŋän nɛ mɛ tuɔɔc jɛ nɛn bä na lärä kä. La wä ni volunteer ba arbiani la. Arbiani na yow tɔ da te ba jiɛ ba ran gɔ̱a̱r. Te gaat te 17,000 ca gɛ gɔ̱a̱r kä Junub. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Ja̱a̱ŋ. Bi ji̱ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ do̱r tɔ kɔ̱ŋ. So ci rɔɔdu excuse dee la̱t kɛ wi̱c juuŋä ni ɛ thimɛ dee luɔ̱ŋ kɔ thiŋä rial. Ŋi̱th mɛ la̱tdɛ. Ɛ ŋän fanan thiŋä PhD ŋu mɔyɛ lɛ a lɛ impact wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔ ŋi̱th la̱tdɛ. Go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r Commit. Find volunteer. Thopni time du. Thopni your idea. Mi ti kɛ rial. Thopni jɛ gua ci jɛ ci Kuoth lɔ ji̱ cual thin. A Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ.